Moin, moin, do bin ich nochmol. Jo, war längere Zeit offline sozusagen, han wenig gedreht oder beziehungsweise gar nix gedreht, weil nix angestann hat. Zudem hatt ich auch net wirklich Luscht, irgendwas zu mache. Oder dass ich irgendwie was gemacht hätt, dass sich gelohnt hätt, do uffzunemme. Ja, und auf jeden Fall bin ich heit nochmol unterwegs do mit meinem Mini-Mikro-Freund Ramirez San. Und mir spiele heit in Kirchheim Tag. Kann man das so sagen? Keine Ahnung. Und morje spiele mer in Würzburg im Club Ludwig. Jo, und han ich gedacht, was gibt's dann Besseres, als on Tour zu sin mit meinem Freund und das Ganze mit Videokamera zu begleite. Nix wahrscheinlich, ne? Und deswegen han ich gedacht, komm, packsch das alte Ding mol nochmol aus und fängsch an, so e bissel Schwachsinn in die Kamera zu schwätze, wie ich das von mer kenne, ne? Ach so, ja, paar andere Sache han ich mer schon überlegt, so neues Vlog-System. Was heißt neues Vlog-System? Ich han mer überlegt, ich will weniger schneide. Das heißt, die Takes, die ich mache, die wer ich größtenteils versuche, ungeschnitt, ja, in die Vlogs zu mache, ne? Zu schneide, zu bringe. Das heißt, es wird wahrscheinlich noch mehr komisches Zeug aus meinem Mund do rausfliehe, was auch teilweise weniger Sinn ergibt. Aber Real Dende, Real Talk und so, ne? Ja. Auf jeden Fall, das war jetzt mein fünftes Take. Nee, das ist jetzt der fünfte Anlauf und ich hab mir jetzt gedacht, komm, bevor ich da jetzt noch 20.000 Mal irgendwas da drin schwalle und nix kommt dabei, nix Anständiges kommt dabei raus, lass ich's einfach so, wie ich's grad eben gesagt han, und schneid das einfach so rin, wie ich schwätze, auch wenn da, keine Ahnung, wenn ich mich verschwätze oder wenn ich scheiße aussehe, kommt das einfach so rin. Ja, das war jetzt mein Intro und anscheinend tun se die jetzt umbaue, ha? Guck mol do. Warte. Ich weiß net, ob ihr das gesehen habt, aber ich bin die ganze Zeit do am Rumhumpele. Und irgendwie han ich vor 3 Wochen oder so, keine Ahnung, war ich erkältet und hat der Fuß irgendwie angefangen weh zu tun. Und keine Ahnung, hat sich fett entzündet, ist ganz dick angeschwoll, als ob ich irgendwie so Bänderdehnung oder keine Ahnung was hätt. Ja, auf jeden Fall, aus dem Nichts, ne, kann ich jetzt schon seit 3 Wochen humpel ich wie so Idiot do durch die Gegend. Und es war mir halt wichtig, dass ich das euch jetzt mal erzählt han, ne? Ja, ich bin am Bahnhof und such jetzt mal de Kaitan. Han en gefunden. Warte, Klein. Jetzt pass mal auf. Also, wir haben uns nicht abgesprochen, Wir haben uns nicht abgesprochen. Das ist verrückt, oder? Das ist sehr irre. Auf jeden Fall gucken wir jetzt mal, dass wir in den Zug kommen. Und ich humpel fröhlich vor mich hin. Das ist aber was anderes. Hm? Das ist was anderes. Fährt heute bis Stuttgart Hauptbahnhof, nach Mannheim Hauptbahnhof, über Heidelberg, Wiesloch, Walldorf, Vaihingen. Schmeckt genauso. Ja, aus dem Schrank. Was haben wir noch? Also, Folgendes. Wir haben jetzt gesagt gekriegt, dass der Zug, der Anschlusszug, also, der Anschlusszug ist mal nochmal weg. Jetzt müssen wir gucken, wie wir weiterkommen. Redet der Junge, der redet immer irgendwas. Ich weiß nicht, was der Boy da gegeben auch schon nochmal von mir will, ey. Mir fallen nicht. Alter, bitte, bitte. Mann! Weh, das lässt du nicht drin, dass ich Monem die ganze Zeit ruf. Monem! Nee, ich hab heut Morgen schon gesagt, ich mache ein neues Vlog-System. Du lässt alles drin. Richtig. Ich schneide nimmer. Ich schneid's nimmer, lass alles drin. Auch die bösen Sachen. Ja, dann scheiden wir jetzt Mannheim aus, dann fahren wir von Mannheim nach Stuttgart und von Stuttgart müssen wir dann noch irgendwo anders dahin und von dort irgendwo anders dahin müssen wir zum Zielort. Also ungefähr noch 44.000 Mal umsteigen. 43.000. So, ihr Leit, mir han's bis ins Hotel geschafft. Kirchheim Teck, mir sin ankomme. Und ich bin hier grad e bissel am Rumwusele, ne? Ich wollt mol so das Hotel angucke. Und da hab ich gedacht, komm, zeig ich den Leit ach mol e bissel was war. Da is Hotel, ne? Da sin ach Zertifikat und so. Ja, auf jeden Fall, mir han grad, ewe sin mir schon hochgegange. Und ich hol euch jetzt mol mit da, guck, ich wollt euch mol e bissel so den Indruck vermittle, was mir hier alles so han, ne? Ja, das sin ja so zwei Ende, Türstopper, e Tür, keine Ahnung, wo die hinführt. Da geht's jetzt rin. Is richtig schön charmant, da mit altem Holz und so. So, und mir sin in der 39. Ah, der Kaitan hat schon uffgeloss, ne? Der Kaitan da. Kaitan! Ja? Was machst du da drin? Ich bin kacken. Okay, alt, ne? So, ja, und das is unser Hotelzimmer. Ja, so richtig cool mit altem, wie sagt man, so Dach. Jabba-dabba-du. Genau, Jabba-dabba-du-Shit. Vorsicht, Stufe. Das is de Spiegel. Hallo. Vielleicht wussten das noch net, aber ich esse sehr gern. Da, ich bin's Dende. Ja, da, Doppelbett. So nebeneinander. Fenster. Schönes Fernseh. Da, so, ne? So alles schön Landhaus. Holzmäßig, glaub ich, sagt man dazu. Sehn ja da, schöner Blick auf die Altstadt. Kann man han, ne? Ja. So, so viel da dazu. Ach, jetzt bin ich aber schon so e bissel geschafft. Ja, mir sin jetzt seit 3 Uhr unterwegs und is schon e bissel anstrengend gewesen, ne? Aber ja, jetzt han mer's geschafft. Jetzt mache mer uns noch e bissel frisch und dann gehn mer mol da um die Eck, gehn mer esse, gucke, was es da gibt. Mir wurden in ein, ne, schwäbisches, ne? Schwäbisches Restaurant oder was das is, so Urstamm. Alter, ich schwätz nochmal en Scheiß. Ja, auf jeden Fall gehn mer schwäbisch esse. Das wollt ich damit sagen. Ja. Und ich hab ach jetzt Hunger. Aber was ich esse, weiß ich noch net. Gucke mer dann, ne? Ja. So viel dazu. Kai, hast du noch irgendwas zu sagen? Was? Hast du noch irgendwas? Kommt. Dum, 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 Alter. Dum, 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 dum. Hast du jetzt geschiss? Ich glaub, das Klo, nachdem du da gekackt hast, das könnt ihr jetzt abreißen. Scheiße. Das Problem is, ich würd gerne Roomtour auch im Bad machen. Ja, ich würde da jetzt nicht reingehen. So vielleicht. Okay. Du weißt, es ist eine explosive Mischung, in die da drin wohnt. Was ist los? Alter, was hast du gegessen? Würfelhusten. Okay. Gut. Jetzt hat er das Bad auch gesehen. Und mir machen uns jetzt fertig und gehen mal essen. Jo. So viel dazu. Kannst du morgen wieder sagen, schickst du das? Und keine Aufnahmen vom Essen. Hallo. Guten. Guten. Guten Daumen hoch. Okay, Licht in der Fresse ist genau richtig. So, mir waren jetzt köstlich esse, wie ihr gesehen habt. Und es war echt, wie heißt das nochmal? Forstamt, altes Forstamt. Altes Forstamt. Und es war echt sehr, sehr, sehr gut. Also so richtig schwäbische Küche. Richtig deftig, ne? Ich hatte so, ich hatte Vorspeisesalat. Der war richtig gut schon. Und dann hatte ich noch, was hatte ich denn? So Zwiebelbraten, ne? Mit geröstete Zwiebeln. Zwiebelschmorbraten. Ja, so ganz Fleisch. Rind, ganz medium gebrat. Dazu Kartoffeln mit Speck und Spätzle. Ich hatte Spargel. Und ein sehr delikates Süßchen. Und es war echt gut. Ich bin vollends befriedigt. Jetzt gehen wir noch ins Hotel, legen uns noch ein bisschen hin. Und dann gehen wir später mal den Club abchecken. Ihr kennt ja die ganze Prozedur, ne? einer der guckenden Denne-Vlogger. Hä? Das war Kirchheim Tech. War nice. Es ist jetzt 5 Uhr, genau. Schon etwas zerstört. Diese Ehrlichkeit. Ja, ja. Ist immer. Dass du dich aber auch so zerschossen filmen musst. Ja, nee, das ist einfach klipp und klarer Strich unter diesen Vlog setze. Und ich tät sagen, schön, dass ihr dabei ware. Wir sehen uns zum nächsten Vlog nochmal. Also inschalte, wenn's nochmal heißt, Denne vloggt und so. See you! Ich dachte, du sagst jetzt noch, wie du es fandest. Oder wie es war. Du sagst einfach nur, okay, tschüss. Ach so, ja, ich fand's ziemlich nice. Warte mal, ich muss doch irgendwo. Es war, ja, ich fand's ziemlich nice. Okay? Wenn dir das reicht. Ja, mir reicht das. Es war gut. Ja. Dein Gesicht, du hast 13 Fragezeichen über dem Kopf. Ja, was soll ich jetzt sagen? Okay, ey, das bringt hier alles nix mehr. Es war cool. Der gesamte Tag war ziemlich nice. Ich mein, ich war ja die meiste Zeit dabei. Und also, bis zum nächsten Vlog. Ciao.